kakarong at yung siping mo alam mo signalan mo. Mapilang kapabaluan king pamamukulat ng pisambang maragol. Eye kakalingwan ng pamanyulod face mask patse lulwalong munta pisamba. Magdala kong sariling payong nung sakaling muran o mapali kabang manenaya king pila palug pisamba. Mayap nung magdala ka ring sariling alcohol o sanitizer. Bayo ka lungup isamban, dumalan kang body temperature check. Eye kakalingwang kwanan in kaya kayong contact tracing form. Tukyan may asher kilog, bangit turunan ng nuka rin kamalyaring lukluk. Magdala kang sariling panyulat para king pamamilap ng kaya kang contact tracing form. Mapilan mong parishioners ring malyaring lungog pisamban. Tukyan taya ang physical distancing kilog at kilwal pisamban. Panayon tala ng ashers para duangan din kaya katamong ngayon. Alapang holding hands kabang pangan dyan in ibpami. Antimurin king pamamya kapayapan. Iatsyat la din adwang gamat o palad para king pamananggap hostya. Ela pa mo malyaring uman, apisan, putal nandeng anggang malayamahit king pisangban. Kaibat ni Misa, kakalingwan ni balik din kaya kayong contact tracing form. Malilit ni balik lakwan na kamaning sabla. Eka lungkot akong bara, ako'y kinumo at yung siping mo.
halong at yukusipin mo alam mo signalan mo yarap na kamaking ko as bumo emitiko kung sera magpatibong ekanumanot masiro ako'y kinumo at yukusipin mo ekatatakot ekakakalo. Pangayjan tayo ing orasyon, king lagyo ning ipa, ang poning anak, ang poning Espiritu Santo, Iyan nasa, ing anghel ning Ginoo te pabaluane ing Birhen Maria. at kinagliya lalang ning banal na Espiritu. Bapo Maria, mimo aking grasya, ing Ginoong Diyos at tsukeka, nuwan ka rin sa blang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Iyan nasa, Aniko, alipan ning Ginoo. malyari kabud ka na ako, anting kingkas mong amano. Bapo Maria, mimo aking grasya, ing Ginoong Diyos at tsukeka, nuwan ka rin sa blang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Iyan nasa, In Divino Verbo, mi katawan niyang tao. at may kisaut ya kaya katamo. Bapo Maria, mimo aking grasya, ing Ginoong Diyos at tsukeka, nuwan ka rin sa blang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Iyan nasa, Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos, baming apang ngayon tuliran, nabangnan ni pengako ng Jesucristong ginuta mo. Iyan nasa, manalangin tamo, tapukanan mo sa apong grasya, ginuming Diyos ning kadadwami, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan ng taong Jesucristo ang anak mo. Uli na naman ning pamaylasan at kamatayan king krus, apakibutan mi naman sana, ing ligaya ning pangasubli ng medye, alang-alang sa ako iti, king ginumi mo ring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ipa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at mangdaman king alananga. Iyan nasa, Ligaya king Ipa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at manggaman kinalananga. Iyan nasa, Ligaya king Ipa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at manggaman kinalananga. Iyan nasa, Kinagyo ning Ipa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. iyan nasa. Amitipon para kaniting kapag masisyan, pakisabi mi po, pakasiguraduan na isulat ka rin kaya katamong contact tracing forms, inkompleto ang pong updated na detalye, din kaya katamong seat number, pakapeskilo, lalam da rin kaya katamong luklukan. Maya payabak po kaya kayungan, mitipon tamo pong ngeni, batayang samban, purian, at pasalamatan, ing malugod at mapamakalulong Diyos, kaniting Santa Misa, pasalamat la po ding makatuki. Para king kapasalamatan da po di William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Mendoza family, Roque family, Pangan family,
Mr. and Mrs. Eduardo Manalang, Marilu Manalang, Maria Felisa Hoxon, Mr. and Mrs. Alain Buena and family, Mr. and Mrs. Ryan Soto and family, Mr. and Mrs. Edwin Manalang and family, Mr. and Mrs. Patrick Malyari, Carlos Joaquin Herrera, Maria Celestine Malyari, Waldorf and Rosal family, para Aldo anibersaryo ning karelang kebaitan, dadi Sam Viray, Kim Viray, Tess Viray, Trisha Kelly Lem, Minerva Nabong, Marcelino Lawingco, Annie Grivas, para physical ampong spiritual pamisalamat ng Uncle Pete Nepomuceno, apong Pio inimang between and family, para kapaldanan pamikatawan ampong spiritual ng Carlos Galvan, Ansi Javier, para kayanadanda at pamantabe ning banales perito dari pamilya at kakaluguran di Father Noli, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, Rodolfo and Vice Governor Lilianane Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Miss Maria Teresa A. Laos and family, Renan Swing and family, Jeline Celso, Gladys and Claire Cochon, Dr. Chemalyn Gueco, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Mr. and Mrs. Brian De Mata, Noel and Weng Sibal and family, Mr. and Mrs. Eduardo Manalang, Marilu Manalang, Maria Felisa Hoxon, Mr. and Mrs. Alain Buena and family, Mr. and Mrs. Ryan Soto and family, Mr. and Mrs. Edwin Manalang and family, Mr. and Mrs. Patrick Malyari, Carlos Joaquin Herrera, Maria Celestine Malyari, Gerald Quezon and family, James Quezon and family, para successful angioplasma ng Erlinda Marteja, para malalagwang kapaldanan dari Father Elmer Simbulan, Sister Agnes Goyena, OCD, Christina Swing, Cel Timbol, Herminia Reyes, Jonel Lingat, Ashley Maria Kalingo Boel, Gloria Nuki, Jaime Quizon, Mona Lisa Guiñalon, Mario Quiazon, Kevin Kayabyab, Alan Castro, Virgilio David, ganakantala naman ding kaluguran tamong mayango na biye, lalong-lalo na di Most Reverend Oscar Cruz Didi, Monsignor Eugenio Mercado Jr., Monsignor Andres Serrano, Monsignor Adon Santos, Monsignor Francisco Lansang, Monsignor Rustico Cuevas, Father Venancio Samson, Father Jesus Mariano, Father Leobardo Montoya, Father Lorenzo Sarmiento, Father Herwin Bulaon, Monsignor Cosme Betwin, Monsignor Andres Betwin, Jose Joaquina Betwin, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Francisco Aurora Dizon, Odilo Aurora Dizon, Hermenegildo Dizon, Nemencia Dizon, Roman Epifania Dizon, Estrella Maglalang, Angel Dizon, Mali Dizon, Grace Werner Dizon, Antonio Cisenando Dizon, Brendelyn Viray, Marieta Clarice Raimundo, Adalwisa Ronyo, Raimunda Iagonia, Lucia Fungo, Andrea Olivia, Dominador Miguel de Castro, Lola Marie de Castro, Almario, Magdalena Salta, Bert Salta, Leon Sosima Grabarski, Godofredo Alejandra Batak, Mercedes Betwin, Susana Betwin, Roberto Betwin, Joscoro Sr., Lucila, Joscoro Jr., Ramirez, Diosdado Ramirez, Nerio Ramirez, Eusebia Ramirez, Roan Ramirez, Gloria Ramirez, Roman, Elena Viray, Manolo Dizon, Esther Viray, Benita, Alberto Betwin, Agrifina, Francisco Dizon, Escolastica Garcia, Virginia Cura, Agapita Canlas, Ignacio Pamintuan, Teresita Wilkerson, Johnny Uy, Aurora Nepomuceno Valdez, Ricardo Tan,
Francisco de Choco, Zosimo de Choco, Diosdado de Choco, Alfredo Chau, Chua Tang Eng, Yao Bung Keng, Edward Yao, Santiago Thay, Antonia Reyes, Maximo Chau, Simeona, Josefa, Alberto, Vicky Manalili, Abraham Tayag, Sonia Umandal, Norma Meneses, Sofia Suarez, Jose Sensing Suarez, Resurrección Meneses, Chito Reyes, Reynaldo Reyes, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilian Santiago Gonzalez, Juanito Belicario, Fernando Barameda, Redentor Magat, Eloy Antonio, Benaventura Cruz, Misael Presas, Sherilyn Paras Antonio, Pasencia de los Reyes, Teresita Camaya, Teresita Punzalan, Fernanda Camaya, Carlito Mendoza, Manelito Gueco, Soul Nearest, The Gates of Heaven, Conrado and Estrella, Edgardo Ermelo Efren, Elizabeth and Vienvedido Sr., Carlito Pineda, Manolito Gueco, Soul Nearest to the Gate of Heaven, Kit Jerome David, Rickmet Pineda, Marianito Ador, Adelaida Avila, Belia Avila, Felipa Odan, Jose de Guzman Jr., Marita Medina, Bert Medina, Marianita Aliling, Cesario Nunag, Marcos, Benedicto Pen, Pasencia Poserio, Restituto Joaquin, Benjamin Quaresma Jr., Bamba Paulina, Bamba Jesus, Gali de Leon, Virginia Zamora, Domingo Zamora, Emmanuel Antonio, Dominic Antonio, Juanita and Ben, Daniel Salunga Jr., Rosario David, Eduardo David, Diodoro David Jr., Feliciano Dong Magat Jr., pangaditala ding sablang kaladwa, lalo-lalo na ring mangailangan, King Pakalulu ning Ginoo. Ing magmisa tamo po, Irreverendo Padre Mark Christopher M. De Leon. At ikit kay ing banal na syudad, ing bayong Jerusalem, titipaya iba't banwa, iba't yaking Diyos. Antiya mo ing babaeng kakasal, makagayakya bansalubong, king lalaking maging asawa na. Anting metong balayan ng Diyos, makatipunta mo kilagyo ng ipa, at king anak, at king Espiritu Santo. Amen. King Ginoo, mitatalakad tamo ating metong abale, nunuya manuknangan ing Diyos, king Espiritu, ing kamalayan, king pangayatyo ng Diyos kay katamu, mantabe kay kayungan. At kaya ka antemoren, Kaluguran kong kabatad, kanitingal do pagmasasyan tayo, ing kapiestan ng dedikasyon ng Basilika de Letran. Ing Basilika ng San Juan de Letran, apin niya yung katedral ng Santo Papa, antimong obispo ng Roma, at pamuntok na ning kakatamong kasalpantayanan Katolika, kanitingal do yung makapasubaling kayadwanan, panalangin tayo yung kakatamong Santo Papa, banking kayang panimuna kakatamong yung kakatamong biye espiritual, mas milablabya. At paulin ng kakulangan tamo kagalangan karing templo ng Diyos, si siyantala rin kakatang kasalanan, bata maging karapat dapat magmasusi karing banal ang misteryo. Ginong Jesus, ikay mayupayang Diyos at prinsipe ng kapayapan, Ginoo Pakalulu. Ginoo Pakalulu. Ginong Jesus, ika ing anak ng Diyos at anak ng Maria, Kristo Pakalulu. Kristo Pakalulu. Ginong Jesus, ika ing mikatawang tao at ningipa, Ginoo Pakalulu. Ginoo Pakalulu. Ing Diyos sa may payang tutupa kaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, parati ta sanang manatili, king tapat apamakiagom kayo,
ang gakiidala na katamu kimbiye alananga. Amen. Ligaya king Dios, king kakatas-katasan. At king yatu kapayapan, karing taong maya papilabloban, pupurienda ka, parangalanda ka, sasambanda ka, paligayanda ka, pasalamatan da ka, paulining maula mong ligaya. Ginong Diyos, arining banwa, Diyos, sigpang mayupaya, ginawa na kutong Heso Kristo, Ginong Diyos, kordero ng Diyos, anak ng ipa, ika milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Ika milalakoking kasalanan ng yato, tanggapan mo ing dalangin mi. Ika makaluklok mo nanig pa, pakaluluan mo kami. Uling ikang bukod kasanto-santusan, ikang bukod ginu, ikang bukod kakatas-katasan na sa Kristo, kagong ning Espiritu Santo, king ligaya ng Diyos, sigpa. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, inaus me ing kaya kang balayan, ban maging banan mong iglesia kaya tiking yato. Luguran da ka sana rin sablang makatipon kinagyo mo, parangalan at tukyan painturo king biye alananga, king kayarian apengako mo. Itiyaduan mi king kapamilatan ng ginuming Heso Kristo ang anak mo, ang mabibiye at magari kang bemo at ing banal na Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang iba't kin libro ng propeta Ezekiel. Binalik na ako ni tintao ketang pasbuldalan, apalub kin templo. Ikit ko ka rin, ing atindanum amamagos, iba't king sibol lalam ning pasbuldalan, papunta kindani aslagan, nung nuya makayarap ing templo. Manibat ing agos kindane maulining altar, kay bat na nita, linwal na ako niting lalaki, king pasbuldalan, dane norte, at linibot ketang pasbuldalan ang makayarap king aslagan. Karin ating metong asibul ang mamagos, manibat ketang dane maulining pasbuldalan. Nga nakanako. Mamagos indanum ay iti, papunta kindani aslagan, angga kindagat amete. Milako na kanita kalat indanum, karas na kindagat amete. Numang lugal miras ing agos, mika miyaya liwang uring animal at asan, uling milako na kalat indanum. Ilako na ning agos ing kalat na ning danum ning dagat amete, at numan ka rin mikabie. Tumubo king mingat ba ng pampang ding miyaya liwang tanaman amamunga. Ela malanat abulong at ela milako bunga. Etok nang ing karelang pamamunga, uling magus karela indanum amanibat kin templo. Maging pamangal ding bungara at maging panula ring bulong da karing masakit. Ing amano ning Ginu. Salamat king Diyos. Ing Ginung mayupaya at tsulibutad tamo, in Diyos ng Jacob, yang santungan tamo. Ing Ginong mayupaya at tsulibutad tamo, ing Diyos ng Jacob, yang santungan tamo. In Diyos yang santungan tamo at sikanan, makasadyayang sumaup king oras ning kaligaligan. Inya, etamo sukat mitatakutan, agyang ding bundok manabulaman, king kalalaman. Ing Ginong mayupaya at tsulibutad tamo, ing Diyos ng Jacob, yang santungan tamo. Ating ilog ang mamagos babietula king syudad ng Diyos, king banal at tuknangan ning kakatas-katasan. At yu in Diyos libutad ning syudad, inya masintang kapilanman, sa korwane ning Diyos, panyatang ning abak,
amaranon. Ing ginong mayupaya at syulibutad tamo, ing Diyos ng Hakob, iyang santungan tamo. Ing ginong mayupaya at libutan tamo, in Diyos ng Hakob, yang santungan tamo. Meko keni, pagumasdan niya rin dapat ng Ginu, makapagmulala in depat na, keti kinyato. Ing ginong mayupaya at syulibutad tamo, ing Diyos ng Hakob, iyang santungan tamo. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, Karingtao, Corinto. Edipisyo na kayo naman ng Diyos. King pamangamit ko, king kagiwan, abinye na kanako ng Diyos. Depatan ko yung obra ning magaling manalakad bale. Binili king pundasyon, at ingaliwang tao, yang may sundo. Sukat yang maingat, ing balang manalakad bale. Uling binili ning Diyos ing pundasyon, i Heso Kristo. Yamong bukod at ala ng aliwapang pundasyon, amalyaring ibili. Eyawari balo, king templo na kayo ning Diyos, at ing Espiritu ning Diyos, manuknangan niya kaya kayo. Inyanong ing ninuman sira ning templo ning Diyos, ing manyira sira niya naman ning Diyos. Uling ing templo ning Diyos, banalya, at ikayo mismo, ing templo na, ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Manuknangan kayo, King Bansang Binyeko, karing makatwayo, nga na ning Ginoo, at ako ing maging Diyosyo, at ikayo ring maging balayan ko. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ing ginuman tabaya kaya kayo, At kaya ka antemoren, pamamasa king mayap a balita, agpang kang San Juan. digay kaya ka o Ginoo. Malapit na mo ing Paskwara ng Hudyo, inyamintaya Jerusalem i Jesus. Dis na nalaking templo rin magtindang baka, tupa at patipati, at di maglibe kwalta akarin pakalukluk. Ginawayang pamarug alubid at tinabinongan king templo rin magtinda, pati na ring tupa at baka. Pinyambulat na la ring kwalta rin maglibe sa lapi at penwag din karelang lamesa. Nga ng Jesus karing magtindang patipati, ilakoy la keteren, eye gagawan palengki ing bale ng ipako. At aga na ka rin kayang alagad ing sasabyan ng kasulatan, ing pamagmalasakit ko para king bale mo, bala mo, api, ami kakakaluko, king puso ko. Uli na niti ring Hudyo kitang dakeya, na nung tandaan, pagmulalan ing gawan mo, banapakit mo kaya kami, kingatin kang matulid, dapat kaniti. Bekibat ye Jesus, lasa kanye iting templo, at kilub na ring at lungaldo, italakad kayong pasibayo. Ngara kaya ring Hudyo, may gawaya iting templo kilub ning 40 at 6 mabanwa, at ika, italakad me kilub namo ning at lungaldo. Dapat ing templo ayamanwana, yapin ing kayang katawan. Inya, inyang sinublin ng miye, aga nakara din kayang alagad, king sinabi na iti, at meniwalala king kasulatan, at karing amanong sinabi ng Jesus. Ing mayap ng balita ng kakatang kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Magrasyang abak po kay kayungan. Good morning po. Sige nga po, kaway-kaway po sa mga nag-good morning.
Minsan po, minsan, meron ako nakakwentuhan at nung bata-bata po ako, ay tanong ko din ito. Ang tanong ko, bakit sa simbahan ang daming pumapasyal na tao? At kapag ka sinasabing tao, matino at hindi. Kasi sa mga napuntahan ko na pong simbahan, sa mga naging parokya ng tito ko, madalas maraming taong matino, oo. Meron din namang hindi. At kapag ka sinabi kong hindi, sila yung mga physically at mentally challenged. Pumupunta sa simbahan, makikita mo yung kanilang mga mukha aligaga, worried, o kaya problemado. Pero paglabas nila ng simbahan, mababakas sa kanilang mukha yung worry na ibsan. Yung problema para bang nabibigyan ng solusyon pa konti-konti. At higit sa lahat, minsan, pagkatapos nilang umiyak, kitang-kita sa kanilang mga mata. At ang lagi kong tanong kapag kaganon, anong nangyari? There must be something they have experienced inside the church. Mga minamahal kong bayan ng Diyos, sa ating ebanghelyong nabasa, ganyan din ang experience ni Jesus. Noong nagpunta siya sa templo, pwede nating sabihin, siya man namimiss niya ang kanyang ama. Siya man namimiss niya yung solemnity at kabanalan ng lugar na yon. But to his surprise, it was turned the other way around. Ginawang parang palengke, ginawang money changer ang loob at labas ng templo. Kaya ganyan na lang na galit si Jesus. Hindi niya matago ang kanyang pagka-disappoint. Hindi niya maipaliwanag gamit ang salita ang kanyang inis at banas. Kaya kitang-kita sa kanyang gawa at nasulat ni San Juan na sa kanyang pakiramdam, sabi ni Jesus, para bang may apoy ang mikakaluko kim puso na, impamagmasabal na kim templo na ng Diyos. Minamahal kong bayan ng Diyos, sa araw na ito, paalala sa ating lahat, ang templo ng Diyos, ang ating simbahan, siyang ating lugar para makasalamuha, ma-meet natin ang Diyos. Sana papanatilihin natin ang pagkasagrado at banal ng lugar na ito. Paano siya mapapanatiling banal at sagrado? Unang-una, turo na nakakatanda. Di ba kapag papasok ng simbahan, isa po ito sa mga napansin ko nawawala na. Turo ng mga nakakatanda, pagpasok sa simbahan, magsa-sign of the cross, magbabaw, o kaya magja-genuflect. Turo din ng mga nakakatanda, kapag lilipat ka ng pwesto from this side to the other side, dadaan ka sa gitna, magbabaw o kaya magja-genuflect ka. Kapag papasok ng simbahan, nakasombrero ka sa labas, mainit, tinatanggal as soon as you enter the church. Ang mga bagay pong ito, pagpapanatili ng pagkasagrado at banal ng simbahan. Why? Because we acknowledge the presence of Jesus in this church. Especially kapag nakikita po natin na may nakasinding apoy sa may tabernakulo. Dahil ang paalala, si Jesus naririto sa simbahang ito. Si Jesus ang aking pinupuntahan para maibsan ang aking lungkot, mapawi ang problemang dinadala, at pwede ko rin siyang maging shoulder para maiyakan. At sa araw na ito, ginugunitan natin ang kapistahan ng dedikasyon ng Basilika ng Letran. Bilang Basilika ng Letran,
pwede nating sabihin na ito ang opisyal na simbahan, ang katedral ng Santo Papa. At kapag pinag-uusapang katedral, meron pong isang upuan na nakatabi. Sa atin po sa San Fernando bilang ating katedral, may isa pong upuan dun sa may bandang side, right side. Tapos parang may background. Yun po ang tinatawag nating katedral. At tanging obispo lamang ng lugar natin ang makakaupo ron. Kasi yun ang simbolo ng kanyang authority. Yun ang kanyang simbolo ng kanyang pagsisilbi para sa bayan ng Diyos sa ating lugar. Kaya ang Santo Papa po, ang simbolo ng kanyang authority ay ang katedral ng Basilica ng San Juan de Letran. Doon, pinapakita at pinapahayag sa ating lahat, siya ang ating leader. Siya ang pastol ng simbahang Katolika. Kaya sa araw na ito, sana mas lumablab sa ating puso at kaisipan na sa tuwing pumupunta tayo ng simbahan, kagalangan, pagpapanatiling banal siyang gawin. Ikalawa, panatilihin natin ang atmosphere of silence inside the church. Kasi in the silence of our hearts, we hear God speaking to us. And lastly po, ang pagpunta po sa simbahan, hindi po siya parang sinihan. Minsan kasi yung iba nagdadala ng pagkain sa loob. Ikatlong paalala po, meron po tayong tinatawag na Eucharistic fasting. And ideally, we do that or we do not eat any kind of food 1 hour before the Mass. Pero syempre, may mga exemption, lalo na sa mga umiinom ng gamot. Pero tayong pwede pa, sana i-observe pa po natin yon. At yan ang paalala at mabuting balita sa ating lahat ngayong araw. Sana, katulad ni Jesus, ang apoy ng ating pananampalataya mas lumablab nang sa ganon, maramdaman natin ang kanyang presensya sa loob ng simbahan. At sa ating paglabas, sana yung apoy na lumalablab na yon, papanatilihin nating naglalablab. Kasi paglabas natin ng simbahan, tayo bilang mananampalataya, tayo na ang templo ng Espiritu ng Diyos. Kaya sana ang kagalangan, ang kabanalan, at ang likas na pagiging tahimik sa tuwing nagdarasal, hindi lamang nananatili sa simbahan, kundi dalhin din natin bilang isang karakter, bilang isang practice sa ating pagkatao. Dahil kung gaano kabanal ang simbahan, ang ating katawan, ganun din. Kung gusto natin makausap ang Diyos sa loob ng simbahan, sa ating pagkatao, sana makakausap din siya ng ating kapwa. Yan ang paalala at mabuting balita sa ating lahat ngayong araw. At bumalik po tayo doon sa aking kwento. Alam niyo po, minsan, nakausap ko po yung tsuhin ko. Sabi ko sa kanya, Mom, bakit ganyan? Tingnan mo yung simbahan, maraming maayos, matinong kaisipan, marami ding hindi ang nagpupunta. Pero mas nag-focus po ako sa mga hindi gaanong matino ang kaisipan. Tapos sabi niya ganon, alam mo, ramdam kasi nila na sa simbahan, safe sila. Safe sila from discrimination. Safe sila from the idea na lagi silang tinataboy at pinapaalis. Safe sila kasi alam nila tanging Diyos siya makakatulong sa kanila para maibsan ang kanilang nararamdaman, ang sakit na kanilang narinig, ang mga sakit na kanilang nakikita, ang mga sakit na kanilang nararamdaman sa kanilang kapwa-tao. Tandaan mo, dugtong pa niya, sila man, tao.
tao din. Dapat igalang, dapat mahalin, at dapat papagbanalin. Yan ang simbahan. Di ba nga, sabi ni Pope Francis, pumupunta tayo ng simbahan di dahil mga banal na tayo, hindi dahil perfect tayo. Pumupunta tayo ng simbahan kasi may kulang sa ating pagkatao. Meron tayong sakit na nararamdaman at ang tanging solusyon doon ay ang Diyos. Yan sana ang ating pakatandaan at isabuhay. Amen. Ing Diyos na kailangan ng sanong pamang templo ban manuknangan, makanyan man, biryan ng manuknangan, karing kakatampisamban, anong nutaya parating akit at akayarap. Nga tamong manalangin kayo, Ginu, panwanan mong kapayapan, din kang templo. Ginoo, panwanan mo ang kapayapan, dingke kang templo. Para karing sablang pisamban king mabilog ayato, maging lugal no sana ning pamanalangin, anong nuring tao, manakit lang kasngawan, karing karelang kaligaligan, at kapayapan, karing karelang kapagsubukan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, panwanan mo ang kapayapan, dingke kang templo. Para karing sakristan at Knights of the Blessed Sacrament, parati rasan ang panamdaman, ing panga at tuning Ginoo, karing katang pisamban, at ipakit daing kagalangan kaniti, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, panwanan mo ang kapayapan, dingke kang templo. Para karing babaying misasali, karing karelang laman, manakit lasanang respektabli at tapat a obra, at akam tandang pasibayo, ing karelang dignidad, anting tao, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, panwanan mo ang kapayapan, dingke kang templo. Para katangan, para titasan ang ating kamalayan king mabiyatamong templo ng Diyos, at manakit tamong malalam at tula kaniting kamalayan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, panwanan mo ang kapayapan, dingke kang templo. Ngeni adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Ipa, katmuan mo rin kay kang templo king lugod mo, at ipagkalumusayin kay kang sao, karing sablang mamaus kay kang kasapantayanan. Iti adwan mi kapamilatan ng Kristo ang Ginoo. Amen. Mipuri ka Ginoong Diyos si Meto Sikluban, uling king kekang kayapan, tinggaping tinape ayang pangmikeko. Tinape ang bunga ng gabunat pipagalan ng tao, apara kaya kami magawang tinape ng biye. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Mipuri ka Ginoong Diyos si Meto Sikluban, uling king kekang kayapan, tinggaping alak ayang pangmikeko. Alak iba't king ubas at pipagalan ng tao, apara kaya kami magawang inuman ng kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Manalain kayo kapatid, maning kakatamong daon, o tanggapi arapan ng Diyos si Panglubos Mayupaya. Tanggapan na sana ng Ginoo iting daon karinggamat mo. Kingi kapuret kaligay ni kayang lagyo,
king kakatam kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, tanggapan mo reting kay kaming ayin, ikesa na mi sulusulo kaniting sakramento, akamtan mi ing biye at upayang pangakuna, at tanggapan mi pakibat ka rin kay kaming panalangin, itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Ing ginuman tabaya kaya kayo, At kya ka antimoren, yat nayo rin pusuyo, makayat nano king Gino, pasalamatan tayo, ing ginu a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Diyos king anananggat lubos mayupaya, ing bale mo metong yang bale ning panalangin, at king pangayatso mo magagawayang metong alugal ning kanwanan. Pagkaluban mo kayang kalam, ae makanyan-kanyan, ban mitalakad yung templo ni kayang espiritu, iyubugin kayang legwan king kabanalan ding biyemi. Ing kayang bale ning panalangin, pangako niya naman ng iglesia karin banwa. Ing lugod mo sa sadyane ing kaganapan ning kayang iglesia ketisulip, para king kayang kaligayan, iglesyang alang-dungis at tapat ng esposang Kristo, imatula ng Hindu ning metong amaulang kapulungan ding santo. Ulinita kamberin sa blangkoro ring anghel karin banwa, daralit mi ing kekang ligaya, layon makiabe king alantok ng dang pamamaya kapurian keka, at ngamingan magkanta. Banal, banal, banal ka o Gino, mipnuya ing banwa, mipnuya ing yatu, king kekang ligaya. O sana, king kakatas-katasan. O sana, king kakatas-katasan. Nuan yang daratang, king lagyo ning Ginuon nuan niya. Nuan yang daratang, king lagyo ning Ginuon nuan niya. O sana, king kakatas-katasan. O sana, king kakatas-katasan. Banal mingi pa, karapat dapat na kampurian ni Metoyato, uling king kapamilatan ni kakanak Yesu Kristo ang ginumi, at king kayupayan ni Banal na Espiritu, tininan mong biye at kabanalan ng sabla, alakan tuknang mamaus king kekang balayan, banmanibat king kayaslag ning aldo, hanggang king kayalbog na, ing dalise dawon miyampangya, bilang kapanyamban king lagyo mo. Ipa, pagamuha mo mi, impabanalan mo la king Espiritu mo reting ayin, at daralamit darawon keka, ban maging katawan, at daya, noning kekang anak, Yesu Kristo ang ginumi, aminutos ke kami, ban pagmasusyan miya iting Eucharistia. Kanitang benging mipanganyayayo, kinwaning tinape, pepasalamatan naka at pinuri, pirasune, at binyene ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananiye, itiyo ing kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makayan mo naman kay ba't ni nga punan kinuha na yung kalis, pasibayo na kang pepasalamatan at pinuri, at binyene ka rin kayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti kongan minum ko kaniti, iti yung kalis ng kanakong daya, ing daya ning bayo at alanang gantipan, ang mibubu para kaya kayo at para ka rin sablang tao, ban keto, may patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti,
bilang kapigaganakan kanako. Misteryo ni Kasalpantayanan. Potang kakanan miya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kaya kang kamatayan, kaya kami ang papasya, anggana, king datang ka, king kekang ligaya. Iba, gaganakan ming kamatayan ng kaya kang anak amay ngabus kaya kami, ing kayang maligayang pamanyubling mebye at ing pamaytas na banwa, kabang panayan mi ing panyatang ng pasibayo, inya daraon miya kaya kabilang kapasalamatan, iting mabiye at banal as sakripisyo. Balikdan mi ngayayin ng kaya kang Santa Iglesia, at lawan mi daon king sarili na, pauli ng kamatayan na, ikuha na kaming sinut kaya ka. Pagkalam mo, king ikaming mi sulusulo king kayang katawan at daya, mikatmon kami king banal ay espiritu, at maging metong kaming katawan, metong mong espiritu kang Kristo. Gawa na kesa ng metong ayalananggang daon keka, at palyaraya na kaming mirakayanan king pimamanan din kaya kang santo. Muna, kambe ng Maria, kapilan man Birhen, induning Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo. Kambering duwan mong apostol at maligayang martires, kambe ng San Juan at San Juan Bautista, ading sablang santo. Paulining pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasopan alampatan at king arapan mo. Ipa, itisa ng ayin ng pangasut mikeka, mamungayang kapayapan at kaligtasan para kimabilo gayato. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugod, ingkaya kang Santa Iglesia kasalukuyan maglakbeke at iking yato. Kamben ingkaya kang Talasuyo, Ipapa Francisco. Ingkaya kaming Obispo'y Florentino. Ingkaya kaming Obispo'y Merito'y Pasiano. Ding sablang Obispo, Pari, Diakono, at imabilog kabalayan ay natbus ng kaya kang anak. Ipa, pakiramdaman mong mitmong pakalulu, impanalangin na niting pamilyang pinulong mong marap keka. Lunusan mo mga tipunan, ding sabla mong anak, nula pa man makasahod. Ganakan mula naman, ding kapatad ming mayang mo nabiye, ak ngeni kaya kaming panalangin. Ading sablang, kaya may matulat, may mo na kaya tingking yato. Malugod mo, sanang tanggapan king kaya kang kayaryan, anong nukya manayang magkamit lubos king ligaya mong alananga, king kapamilatan ng Kristo ang ginumi, at king uli na pagkalub mo king yato, king sablang bagay mayap. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ipang mayupayang tuto, kagum ning banalay espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alananga. Amen, Amen, Amen. Ngayon ni manalangin tamong mitmong kapanaligan at lugod king ipa, karing manong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ipami, hayat banwa, misambanying lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, may pamentuan ning lumo keta sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa Saul kintukso, nunay kabus mo kami king marok. ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mo ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Banting kasopan ning kaya kang pakalulu, parati kay mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan,
kimpanyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian ating kayo payan at iligaya manggaman kingalanangga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, no nilawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia, at pamayapan may ampon bilugan nagpangking kaburian mo, ikaw mabibiyat magari, manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabe sa kapinanman kaya kayo. At keka antemoren. Ipakitangin ni Mika kami atong tamo king kapayapan. Kordero ng Diyos, Kami lalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, ibiya mo kaya kami ing kapayapan. Niyo'y kordero ng Diyos, niyo'y milalako king kasalanan ng yato, mapalad la rin may yaos king apunan ng kordero. Ginoo, ang makatampang tanggap kaya ka, dapat ikas mga manmon, kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen. Para king organisadong pamagkomunyon, pakisabi mo pong mayap ka ring sablang makasadyang makinabang na manatili tamo pong makatalakad at paninayan tala rin kaya katamong pwesto ring EMDC o pari, para naman ka ring makasadyang tanggap king katawan ng Kristo, luklok tamo po o siklod tamo po. Dakal pong salamat. Mong mabebato, bustan yung bilugan niya, babo ng Kristo, ing metong apibale-bale spiritual, metong abanal a sasardosyo.
kemi kaniting sakramento, maging templo na kesana ning kekang pangayatyo at pibalebale ning kekang ligaya. Itiyadwan mi kapamilataan ng Kristong ginumi. Amen. Please kneel for the Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Grant us the gift of contrition, that we may be sorry with the sorrow of love for all our sins and the sins of humankind throughout the ages. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of this virus and to save us from our fears. Grant all this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition and our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, Pray for us. Saint Raphael the Archangel, Pray for us. Saint Roch, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Talakad ko po para king panalangin para kay mayang nabiye. So ngayon po ganakantala rin kaya katamong kaluguran ang mayang nabiye. Manalangin tamo, O Diyos sa ipami, ang lugod mo miraras karing mabiye at karing mete, pasalamatan da ka king maragul mong pakalulu at lugod. Sineseme ang pamilyami kaniting lugod mo, at ang lugod mong alang kamatayan, yaing tayid mi karing kapatad ming mayango abiye. Pasalamatan da ka king aldoyti, para karing sablang mayango abiye ming pengari, kamag-anak at sablang dinapat mayap kaya kami. Tanggapan mo sana iting panalangin mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Litanya para kareng mayango abiye. Ginu pakalulu. Gino pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Gino pakalulu. Ginu. Kristo pakiramdaman mo kami. Kristo pakiramdaman mo kami. Diyos ipang at subanwa. Ibiya mo yung pakalulu mo karing kaladwaring kekang mayangong nabiye. Diyos anak amay nga busking yato. Ibiya mo yung pakalulu mo karing kaladwaring kekeng mayangong nabiye. Diyos Espiritu Santo. Ibiya mo yung pakalulu mo karing kaladwaring kekeng mayangong nabiye. Santa Trinidad meto nga Diyos. Ibiya mo yung pakalulu mo karing kaladwaring kekeng mayangong nabiye. Santa Maria. Ipanalangin mo lo. Santang Induning Diyos. Ipanalangin mo lo. Santang Birhen ding Sablang Birhen. Ipanalangin mo lo. San Miguel. Ipanalangin mo lo. San Gabriel. Ipanalangin mo lo. San Rafael. Ipanalangin mo lo. Ikong Sablang Anghel at Arkanghel. Ipanalangin yu lo. San Jose. Ipanalangin mo lo. San Juan Bautista. Ipanalangin mo lo. Santa Ana at San Joaquin. Ipanalangin yu lo. Ikong Sablang Banal na Patriarka at Propeta. Ipanalangin yu lo. San Pedro. Ipanalangin mo lo. San Pablo. Ipanalangin mo lo. San Juan. Ipanalangin mo lo. Ikong Sablang Banal ay Apostol. Ipanalangin yu lo.
Santa Maria Magdalena, Ipanalangin mo lo. ikong babaeng disipulo ng Kristo, Ipanalangin niyo lo. San Esteban, Ipanalangin mo lo. San Ignacio, Ipanalangin mo lo. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo lo. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo lo. Beato Jose Maria de Manila, Ipanalangin mo lo. Santa Lucia, Ipanalangin mo lo. ikong soblang banal ang martir, Ipanalangin niyo lo. San Fernando, Ipanalangin mo lo. San Nicolas de Tolentino, Ipanalangin mo lo. Santa Teresita, Ipanalangin mo lo. San Agustin, Ipanalangin mo lo. Santa Monica, Ipanalangin mo lo. ikong soblang santo at santa ng Diyos, Ipanalangin niyo lo. king soblang marok, Ikabos mo lo, O Ginoo. king bayat ning kekang hustisya, Ikabos mo lo, O Ginoo. king upaya ning diablo, Ikabos mo lo, O Ginoo. king gudgud a konsyensya, Ikabos mo lo, O Ginoo. king lungkot alang kasimpara, Ikabos mo lo, O Ginoo. king apingalang kupupusan, Ikabos mo lo, O Ginoo. king dimlang emayampat, Ikabos mo lo, O Ginoo. king dulum ang mga kapangilabot, Ikabos mo lo, O Ginoo. king makapalabdad at tangis at ngulangol, Ikabos mo lo, O Ginoo. alang-alang king kayumuyumuan mong lagyo, Pakaluluan mo lo, O Ginoo. alang-alang king banal na pangabait mo, Pakaluluan mo lo, O Ginoo. alang-alang king kekang pangabiniyag at pamagayuno, Pakaluluan mo lo, O Ginoo. alang-alang king pamilasam mo't pangapako king krus, Pakaluluan mo lo, O Ginoo. alang-alang king kamatayan mo't pangakutkot, Pakaluluan mo lo, O Ginoo. alang-alang king maligaya mong pangasubling mebye, Pakaluluan mo lo, O Ginoo. alang-alang king pamaytas mo't pamagbalik king ipa, Pakaluluan mo lo, O Ginoo. alang-alang king Espiritu Santo ang pigkalob mo kaya kami, Pakaluluan mo lo, O Ginoo. alang-alang king pamagbalik mong mitmul kaligayon king kawakasan ning panahon. Pakaluluan mo lo, O Ginoo. Kordero ning Dios, ang milalako king kasalanan ning yato. Dinan mong kapainawan. Kordero ning Dios, ang milalako king kasalanan ning yato. Dinan mong kapainawan. Kordero ning Dios, ang milalako king kasalanan ning yato. Dinan mong alanganggang kapainawan. Dinan mo ang lananggang kapainawan, o Ginoo. Aslagano saning sulumong alang kapupusan. Manatili no sana king katahimikan. Amen. Ipami, tika banubo, misambay ng yumo. Datang kaya kami kayarian mo. May pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibano. Ing kakanan mi king aldoldo, ibaya mo kaya kami king aldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kaya pay Saul kin tukso, nunay kabos mo kami king sablang maro. Bapo Maria, Ipno ka king grasya, hingi ng Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babae, nuat yung panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. ligaya king ipa, At king anak at king banal na espiritu, antimoing sadya ng ligaya ba't kamulan, ngayon at manggaman king alananga. Amen. inginuman tabaya kaya kayo. At keka antemoren. Ito ko rin buntukyo para kimasusing bendisyon. Inginuning banuwat yato, tinipon na kayo arapan na king aldoyti, bangganakan impangat tagulaling ni timpisamban, katmuan na ko sa naking kalam ning kayang kayarian. Amen. Ing Diyos iba, biryan na king ning sabla ng anak, ang makakalat pabilugayato, maging metong lang pamilya king anak na, gawan ako sa ng templo na, tuknangan ng banal na espiritu. Amen. Itimawan ako sana ning Diyos king sablang dungis ning pamikasala, manuknangan niya sana kaya kayo at pagkaluban akong tula, mibiyebye ko sana kayagum na kapilanman, king kapulungan ning sabla ng santo. Amen. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa may payang tuto, ing ipa, ating anak, ating Espiritu Santo, Amen. ing misa midawne, ume kayo king kapayapan. Salamat, King Dos. Para apapaniltilyan tamo ing metong nga metrong laot king balang metong, pakisabi mi pong manatili tamo king kaya katang pwesto at panayan tala ring kaya katamong asherets,
Ituruda po kaya katamong istong dalanan paluwal king kaya katampi samban maragul. Pagana kami po na etala po kakalingwan babaldog ting contact tracing forms king kaon ang makakabit lele dareng pasbol. Dakal pong salamat. Balik lakwan na kamaning sabla eka lungkot akong bara ako'y kinumo at yung siping mo. Mabilang kapabaluan king pamamukulat ng pisambang maragol. Eye kakalingwan ng pamanyulod face mask pachelul walong multa pisamba. Magdala kong sariling payong nung sakaling muran o mapali kabang manenaya king pila palug pisamba. Mayap nung magdala ka ring sariling alcohol o sanitizer. Bayo ka lang upisamban, dumalan kang body temperature check. Eye kakalingwang kwanan in kaya kayong contact tracing form. Tukyan may asher kilo, bangit turo na ng nuka rin kamalyaring lukluk. Magdala kang sariling panyulat para king pamamilap ng kaya kang contact tracing form. Mapilan mong parishioners ring malyaring lungog pisamban. Tukyan taya ang physical distancing kilug at kilwal pisamban. Panayon tala ding ashers para duangan ding kekatamong ngayon. Alapang holding hands kabang pangan dyan in ibpami. Antimurin king pamamya kapayapan. Iatchat la ding adwang gamat o palad para king pamananggap hostya. Ela pa mo malyaring uman, apisan, total nandeng hanggang malayamahit king pisambal. Kaibat ni Misa, kakalingwan ni balik din kaya kayong contact tracing form.